Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hmo no peb rov qab los tham ib txoj dab neeg hais txog tsov tos tib neeg dua thiab. Txoj ntawm no los kuv kuj hnov cov laus tham thiab xwb, tab sis mas cov laus yeej hais tias muaj tseeb kawg nkaus li ntag txoj ntawm no nyob rau lub sij hawm ntawd. Cia kuv muab tham rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem li no. Tau ntau xyoo kawg nkaus los lawm, xyoo ntawd khwv yees tsis tau thiab nco tsis tau hais tias xyov yog xyoo twg li lawm. Tab sis lub sij hawm no ces thaum no cov laus tseem txom txom nyem kawg nkaus na nyob rau yav toj siab. Ces nyob rau hauv lub teb chaws Nplog ces txawm muaj ib lub nyuag zos nyob rau pob pem ciam teb Nyab Laj, sib puab ntawm ciam teb Nyab Laj. Lub zos ntawd ces lawv txawm muab hu ua lub niag zos Tsua Tsawb no. Lub zos Tsua Tsawb no mas nyob rau puab rau ciam teb Nyab Laj uas lub zos Naj Kam lub nroog Mos Xeem ntawd ntag. Ces mus ntawm lub zos Tsua Tsawb ntawd rau nram lub nroog Naj Kam uas lub nroog Naj Kam lub nroog Mos Xeem ntawd lub zos Naj Kam ntawd ces ze ze lawm xwb ntag, ntsia ntsoov ntawd tid xwb ntag, puab ciam teb ntawm lub zos Naj Kam ntawd kiag ntag. Ces nyob rau lub zos Tsua Tsawb uas sab puab Naj Kam los yog lub nroog Mos Xeem ntawd mas yeej muaj muaj roob zeb roob tsuas kawg nkaus li na. Nyob rau yav toj siab ntawm lub zos Tsua Tsawb ntawd ces yeej yog pob zeb pob tsuas, yeej tsis tshuam zoo ua teb li ntag. Muaj tej kwb kis thaum cov laus nyiam nyiam ua teb zeeb teb zaub teb pob kws teb yeeb tej ces tsuas yog ua rau tej kwb kis pob zeb ntawd xwb. Ces muaj ib xyoo no na, muaj ib xyoo ces xyoo ntawd ces muaj ib khub niam txiv Hmoob Lis nyob rau hauv lub zos Tsua Tsawb hauv. Ces khub niam txiv Hmoob Lis ntawd ces tus txiv no nws txawm hu ua Txawj Thoj no. Ces Txawj Thoj thiab Txawj Thoj tus poj niam nkawd xyoo ntawd ces thiaj xav tau hais tias nyob rau yav toj siab los niag no no thiab muaj muaj ntuj nag tas zog tag kev li. Ces ua teb los zoo nkaus li tsis tshua tau noj lawm thiab ces xyoo no tso noj peb caug tsuag tsuag tag tso npaj riam npaj txuas tso, peb ho mus ua teb rau sab chaw qis ib xyoos thiab seb ho puas tau noj. No ces xyoo ntawd lawv noj peb caug tag nrho tav rau niag sij hawm uas 3 hlis ntuj los yog ze ze rau 4 hlis ntuj ntawd ntag, es ntuj qhuav qhuav ntawd ntag, tshav kub kub ntawd ntag na. Ces Txawj Thoj thiaj li coj Txawj Thoj tus poj niam thiab pab me tub me nyuam ntawd lawv mus luaj teb. Ces lawv mus luaj thawj thawj hnub ntawd ces mus luaj luaj teb ib hnub tsaus ntuj ces nkees nkees los tsev thiab ces txawm hais rau tus tub thiab ob tug ntxhais hais tias nej mus tsev tso, nej mus pub qaib pub npua thiab ua hauj lwm rau hauv vaj hauv tsev, es koj niam wb pw tso, tag kis sawv ntxov tso nej mam li tuaj na. Nej mam li rov qab tuaj nrog koj niam wb luaj teb dua. Es nej mus tsev, nej mus pw pem tsev tso, koj niam wb mam li pw nram teb no. Ces Txawj Thoj tus tub thiab ob tug ntxhais ntawd thiaj li ev ob lub kawm los mus tsev rau pem tsev lawm. Ces Txawj Thoj thiab Txawj Thoj tus poj niam nkawd thiaj li ua ua teb tsaus ntuj ces thiaj li xav tau hais tias tsis muaj tsev thiab ces koj niam na, tsis muaj tsev thiab ces pem lub nyuag qab tsua pem muaj lub nyuag qhov tsua. Lub nyuag qhov tsua ntawd mas ho tsis yog qhov tsua tob tob rau tod. Lub qab tsua ntawd nws cia li tho kiag lub nyuag qhov zoo nkaus li yog lub qhov taub rau tod lawm xwb ces twm tod tas xwb. Ces pem lub luag teb uas ntawm lub qhov tsua ntawd ces tshuav ib nyuag kab zoov raws lub qab taw tsua ntawd tod los lawv ho luaj los tsis tau txog no los mas. Ces Txawj Thoj thiab Txawj Thoj tus poj niam nkawd thiaj li los ua hmo noj tsuag tsuag tag. Thaum nkawd noj hmo tag nrho ces twb tsaus ntuj zuag lawm na. Twb tsaus ntuj zuag ces Txawj Thoj txawm hais tias zoo nkaus li tsis tshua tau luag thiab ces koj niam koj ntsaig tsuag tsuag cov nyuag mov ntawm koj cia tso, es kuv txiav tsuag tsuag ob peb nyuag rhe nplooj kuj yem nram no coj los npog lub qhov ntawm no. Npog lub qhov ntawm no es cia ib nyuag qho haum rau wb nkag mus pw hauv xwb. Es tsis tau luag thiab ces wb pw rau hauv lub qhov zeb hauv no ntshe ho yuav kheev zog wb pw nyob rau sab nraum no es pw ntawm tej nyuag lam lam cum li no xwb, ntawm tej nyuag tshav puam no xwb. Ces Txawj Thoj thiaj li mus nqa tau Txawj Thoj rab txuas mus txiav tsuag tsuag tau ob peb rhe nplooj kuj yem coj los thaiv tsuag tsuag lub ncauj qho nraum no ces tseg ib nyuag qho haum yus nkag mus pw rau hauv. Ces thaum Txawj Thoj txiav tau cov nplooj coj los npog tsuag tsuag ntawd Txawj Thoj los zaum kiag xwb ua li cas txawm pom ib tug nas kauv no lauj. Pom ib tug nas kauv loj tsawv, kwv ib daim nplooj qhuav no na, kwv ib daim nplooj khaub nplooj qhuav ntag. Khiav ceev ceev los nce hlo Txawj Thoj lub hauv caug tso plhuav daim nplooj qhuav ntawd rau Txawj Thoj lub hauv caug ntag lauj. Ces ub, niag nas ntawd tso plhuav daim nplooj rau lub hauv caug xwb ces niag nas kauv ntawd cia li tuam phov ntws khiav tig khiav rov qab raws lub qab taw tsua ntawd rau tod lawm. Ces Txawj Thoj txawm xav tau tias ua li cas ua li no ne. Ces Txawj Thoj cia li tsawv nkaus daim niag nplooj qhuav ntawm Txawj Thoj lub hauv caug ntawd coj mus tso kiag rau nram lub nyuag kawm, nkawd nqa ib lub nyuag kawm thiab, es lub kawm mus nram teb thiab ces txawm muab lub kawm khwb, txawm muab lub kawm khwb ntxeev tiaj es muab sab khau ntub ntub coj los tsa rau ntawm lub qab kawg ntawd, lub ncauj kawm ntawd txhiab. Ces muab lub kawm khwb ntxeev tiaj ces txawm muab kiag daim niag nplooj uas tus nas kauv kwv pov ntawm Txawj Thoj lub hauv caug ntawd tsawv nkaus tso plhuav saum niag qab kawg. Ces Txawj Thoj txawm tias, Koj niam, zoo nkaus li txawv txawv ces wb mus pw os, kav liam txhob nyob ntawm no lawm, hav zoov loj loj thiab tsis tau luag. Ces Txawj Thoj thiab Txawj Thoj poj niam nkawd thiaj li nkag mus pw rau lub qhov tsua hauv, nkawd nyuam qhuav mus pw zoj tib pliag xwb lauj, tib pliag thaj tsam li ntawm 5 los yog 6 nas this ntawd xwb ntag, ces yeej tsis hnov los li no na. Yeej tsis hnov los li ntag, cas cia li tib nrov tib teg nrov khuaj tod los tsawv nkaus nkawd lub kawm uas nkawd khwb nram qab cub ntawd ntag no. Cia li tsawv nkaus lub kawm ntawd, tho nkaus lub kawm nqa khiav li lawm ntag. Ces ub, Txawj Thoj yeej nyob hauv ces lub qhov cub yeej cig loj loj thiab. Ces nrov tib teg nrov khuaj zoo nkaus li yog ib tug dab tsi dhia ntag no na, ces tsawv nkaus lub kawm ces yeej pom tsis tseeb li, pom dub muag zoog rov qab rau tod lawm xwb. Kib kuaj kib kuaj kib kuaj kawm raws kab hav zoov ntawd raws lub qab taw tsua ntawd rau pob pem lawm. Ces Txawj Thoj thiaj li hais Txawj Thoj poj niam tias, Koj niam, sawv soj dab tsi? Ces Txawj Thoj los yeej tsis nqa phom li thiab na, thaum no mus luaj teb xwb ces yeej tsis nqa phom li thiab, yeej tsis nco qab npaj phom li thiab ntag. Ces ub, saib cas tsis pom lub kawm lawm, ces tsis tau luag li lawm ntag lauj. Ces Txawj Thoj yeej xav tau tias tus tsiaj no mas yeej yuav tsum yog tsiaj phem li lawm ntag. Yog hais tias tsis yog phim nyuj vais ces yeej yuav tsum yog tsov li lawm xwb ntag, txhob txwm los thab nkawd ob niam txiv lawm xwb. Ces Txawj Thoj hais tias, Koj niam, txhob pw lawm na, zoo nkaus li tsis tau luag thiab ces wb zaum ntawm no xwb, es muaj dab tsi los los wb thiaj li pom. Ces ub, los zaum tib hmo ntawm lub qhov tsua ntawd ntsia ntsoov ntawm lub qhov cub xwb ntag, yeej tsis tau luag los tsij tawm rau pem lub qhov cub no li lawm thiab. Ces nyob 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 ib hmos kaj ntug plaws li ntawd ces Txawj Thoj yeej tsis pw li ntag. Ib hmos kaj ntug plaws ces ub, twb pom kev noog twb quaj quaj lawm ces nkawd ob niam txiv mam li tawm hauv lub qhov tsua hauv los. Ces thaum twb pom kev lawm ces Txawj Thoj mam li taug raws tus hneev uas los dhia tsuab lub kawm ntawd saib yog tus dab tsi no ces ub, tib tug tsov no, tib tug hneev tsov mas loj tsis loj li ntag. Luaj nkaus li lub tais vuam no tus hneev ntawd na. Luaj nkaus li lub tais vuam uas lub tais uas sawv daws noj noj mov ntawd ntag. Ces kuj tsis tau pom hais tias lub tais vuam ntawd luaj li cas, tab sis cov laus yeej piav hais tias tus hneev tsov ces yeej luaj nkaus li lub tais vuam ntawd ntag. Ces nws ho muab lub kawm ntawd nqa luag mus tso pem toj xwb. Ces nws ho cia li muab tso tseg rau pem, ces Txawj Thoj thiaj li mus nqa lub kawm rov qab los ces mus saib tus hneev ntawd tag ces, Ub, koj niam, daim teb no tej zaum peb tsis ua na. Muaj ib tug tsov loj kawg nkaus li nyob zaj no, tej zaum peb tuaj nyob ua tsis tau, tsis tau luag. Es kav liam tso, cov me nyuam los twb tsis tau tuaj thiab ces muab cov niag lauj kaub tais diav ntawm koj ntim rau hauv lub kawm no wb ev tso wb mus tsev. Es kav liam cov kwv tij los twb tsis tuaj thiab ces peb txhob ua daim niag teb no, peb rov qab mus ua rau pem toj siab xwb. Tsam no los luaj toj siab los yeej tsis tau lig thiab, yeej tsam tau noj thiab. Es kav liam txhob luaj ntawm no. No ces Txawj Thoj poj niam thiaj li tias, Ua li los mas, tsis tau luag thiab ces kav liam lauj. Ces ob niam txiv thiaj li muab tsuag tsuag cov lauj kaub tais diav ntawd ntim kiag rau hauv lub kawm ces ev khiav maub kev si khiav los tsev li lawm ntag. Kav liam daim niag teb luaj tau ib qho li ntawd los tsis mus hlawv tsis mus ua li lawm. Ces twb tau ib ntus tom qab no ces thiaj li muaj ib co kwv tij Hmoob Lauj nyob rau lawv lub zos pem toj pem tuaj mus yuav tau lawv cov kwv tij Hmoob Lis nyob rau hauv lub zos Tsua Tsawb hauv ib tug ntxhais. Ces tus ntxhais uas tus kwv tij Hmoob muaj tus ntxhais yuav txiv cov kwv tij Hmoob Lauj ntawd ces txawm muaj ib tug tub, tus tub ntawd mas hu ua Rwg no. Ces Rwg ces yog ib tug neeg ruam ruam tsis txawj hais lus no na. Yog ib tug neeg ruam ruam qauj tas zog tsis paub hais lus li, thiab mus qhov twg los yeej tsis paub yeej tsis feeb meej li no, xav mus qhov twg ces mus, ntuj teb tag hmo los yeej maub li ntag tus Rwg no. Tab sis mas Rwg no nws paub hais tias nws muaj ib tug muam yuav cov kwv tij Hmoob Lauj nyob rau lub zos pem toj pem ces Rwg yeej niaj hnub taug kev tuaj rau pem tus muam thiab tus yawm yij nkawd, tuaj nyob nyob pem yuav tsaus ntuj ces ho taug kev rov qab los rau nram lub zos nram no. Tab sis lub zos ntawd thiab lub zos Hmoob Lauj thiab lub zos Tsua Tsawb ntawd mas yeej muaj ib nyuag qho sib ke ib nyuag ncua deb tsawv thiab ntag, mus kev thaj tsam li ntawm ib xuab moos kev thiab ntag. Ces hav zoov yeej loj loj kawg na, pob zeb pob tsuas ces yeej sib teeb sib npuab ib lub dhau ib lub xwb ntag. Ces hav zoov yeej loj loj kawg li ces Rwg yeej niaj hnub taug kev tuaj mus rau pem Rwg tus yawm yij Hmoob Lauj ntawd. Ces nyob nyob tsaus ntuj taug kev rov qab los rau nram tsev. Tej thaum nyob nyob tsis pom Rwg ces mus xyuas ces ua li cas taug kev mus txog pem tus yawm yij thiab tus muam ces ua cas Rwg ho nyob rau pem. Ces Rwg mus nyob nyob pem ib ob hnub, tus muam thiab tus yawm yij mus ua liaj ua teb los tsev tsis pom Rwg. Ces noog noog tuaj txog nram niam tais yawm txiv ces Rwg ho twb rov qab los nram tsev no lawm thiab. Ces Rwg yog ib tug neeg ruam ruam ces taug kev los nws yeej ua ib ib ab ab vij vij vej vej, ntuj teb tag hmo los nws yeej xuas nws, nws yeej tham nws ib ib ab ab li na, yeej tsis rau khau li ntag. Tej thaum twb tsis hnav tsho thiab. Ces plaub hau ntev ntev yeej tsis muaj neeg pab txiav li thiab, rau qhov nws yog ib tug neeg ruam. Nws twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 18 19 xyoo ntawd lawm ntag, tab sis mas nws yog ib tug neeg ruam ces yeej tsis tau muaj poj muaj sev li thiab, tsis muaj neeg kam yuav li thiab. Ces Rwg pheej niaj hnub mus pem tus yawm yij li ntawd lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces Rwg niam thiab Rwg txiv lawv tseem mus teb lawm. Ces Rwg niag ruam ruam ces Rwg yeej nyob hauv tsev zaum rawv ntawm tej qhov rooj xwb, tib tug loj loj av xwb ces lawv txawm mus nram teb lawm ces cas lawv los txog ces cas tsis pom Rwg lawm. Ces txawm xav tias, Ab, tej zaum mas ntshe taug kev rau pem tus ntxhais thiab tus vauv lawm xwb. Ces twb tau ob hnub tsis pom Rwg ces xav tias ntshe nyob rau pem tus ntxhais thiab tus vauv no los mas ces txawm tsis nrhiav thiab. Ces tab tom thaum ntawd ces txog lub niag sij hawm cog cog pob kws ntag. Ces niam tais yawm txiv thiaj li muab xo muab lus rau cov neeg dhau kev hais tias zoo nkaus li lig lig lawm thiab ces kom tus ntxhais thiab tus vauv tuaj tso pab tuaj nrog niam thiab txiv lawv cog pob kws thiab es tsis pom nkawd tus dab Rwg tau ob hnub no lawm thiab es puas pom mus txog rau pem nkawd thiab. Ces ub, cas cov neeg dhau kev lawv ho muab lus li ntawd los ces ho tsis pom tus dab Rwg no tuaj txog rau pem tus yawm yij thiab tus muam no thiab. Ces hnub ntawd ces tus yawm yij thiab tus muam los yog tus ntxhais thiab tus vauv ntawd thiaj li cuab tib ntxo tuaj mus nrog niam tais yawm txiv cog pob kws. Ces tuaj mus txog nram tsev ces niam tais yawm txiv thiaj li noog hais tias puas pom tus dab Rwg tuaj mus txog rau pem lawv. Ces ub, tus ntxhais thiab tus vauv los yog tus muam thiab tus yawm yij ntawd thiaj li tias, Ub, tsis paub lauj. Tau ob hnub no mas ho cia li tsis pom dab Rwg tuaj rau pem peb lawm na, es xav tias yog ua li cas nws twb niaj hnub tuaj ua cas ho tsis pom tuaj lawm, es ua cas tsis pom nram tsev no thiab los ua li cas? Ces lawv tias, Ub, twb pawv tau ob hnub no lawm es xav tias ntshe nyob rau pem neb no tsis pom tuaj txog thiab. Ces tus yawm yij thiaj tias, Ub, tsis pom na, twb tsis pom tuaj tau ob hnub no lawm thiab tiag. Ces ub, thaum no ces mam nco qab ntshai tias ua li cas ho tsis pom, tsam ib pliag nws ruam ruam cia li taug kev mus rau ub rau no cia li mus nyob puag tim tej hav nroj puag tim tej hav zoov es cia li poob zoo tsis paub los tsev lawm ne yuav ua li cas no. Ces thiaj li mam muaj ib co me nyuam yaus lawv sib sib noog sib sib tham li ntawd noog noog hauv zos hais tias puas pom Rwg mus rau qhov twg puas muaj neeg pab pom. Ces muaj ib co me nyuam yaus thiaj li qhia hais tias, Ub, hnub hmo ntawd twb pom nws taug kev mus rau pem lawm na, taug kev mus rau pem lawv lub zos Hmoob Lauj pem na, tej zaum ntshe xav tias ntshe yog mus rau pem nws tus muam tus yawm yij no a. Ces thiaj li tias, Ub, yog li mas tej zaum nws yeej taug kev tuaj rau pem lawm tab sis ntshe nws nraim kev rau qhov twg lawm xwb. Ces lawv thiaj li maj mam soj qab soj hneev tuaj mus ces tuaj mus txog pem tom ib nrab ke. Tuaj mus txog pem tom ib nrab ke ces ub, cas txog qhov ntawd ces qhov hav zoov loj tsawv thiab sab qaum kev ntawd ces lub roob laug pob zeb saud los ti nkaus ntsia nkaus ntawd ces yeej muaj cov ntoo loj loj raws lub roob pob zeb ntawd, pob zeb yeej sib teeb loj loj luaj nkaus li tej tsheb loj ntag no na. Ho sab qab ke ces txawm muaj kiag ib lub qhov zawj, lub hav zawj loj loj muaj cov hav cev los, cov hav tsawb liab nrov qev ntag. Ces thaum lawv taug kev tuaj mus ces lawv yeej maj mam xauj hneev taw thiab seb tsam nws ho taug kev rau tej qab ke qaum kev ntawd qhov twg lawm. Ces lawv tuaj mus txog qhov ntawd ces ua cas muaj ib txoj lw, muaj ib txoj lw ntawd rau nram qab ke rau lub qhov uas zawj ntawd ntag. Muaj ib txoj lw mas zoo nkaus li tsis yog neeg mus na, zoo nkaus li yog sib mos los yog dab tsi ntog zoo li tej pob zeb ntog ntag. Ces lawv thiaj tias, Ub, muaj ib txoj lw tshiab tshiab tsawv rau nram no lawm. Ces lawv thiaj li mus ua peb ruam nram hav ces ub, ua cas pom pom ntshav twb qhuav lawm no lauj, twb pom pom cov paj cov ntshav ntawd twb qhuav qhuav lawm. Ces lawv txawm xoom xaim tsawv tias ua li cas zoo nkaus ho muaj muaj ntshav. Ces lawv mus txog ntua nram qhov tiaj uas thaum mus pem no ces ntxhab ntxhab os, ces sib mos ces txhuam txhuam av ces pom tsis tseeb, tab sis mas mus txog nram qhov tiaj uas pom kiag cov ntshav ntau ntau ntawd ces tib tug hneev tsov no na, tib tug hneev tsov ces luaj nkaus li tais vuam ntag. Ces ntshav ces yeej liab pes vog, hla lub kwj ha uas lub hav zawj ntawd rau sab tim cov hav tsawb liab tid lawm ntag. Ces ub, yog ua li cas los, tsam ib pliag yog nws taug kev ntuj teb tag hmo dab tsi muab nws tom lawm los. Ces lawv thiaj li taug, maj mam taug txoj lw ntshav ntawd mus. Maj mam taug txoj lw ntshav ntawd ces taug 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 txog pem toj ces ub, tsov twb muab tus uas nim no rwg ruam ntawd no kwv coj mus noj rau pem, tsov twb muab tom twb coj mus noj rau pem tag. Ces tshuav lub tsho thiab, tshuav lub tsho thiab lub ris lawm xwb ces twb muab noj tas thiab tshuav cov plaub hau nrog ib sab pob ntseg lub qhov muag ntawd lawm xwb. Ces tej tes taw tej ces tsov twb muab noj tag, saib mas zoo nkaus li twb noj ob pluag lawm ntag. Ces ub, tsis pom qab ua li cas los, tshuav tej nyuag pob txha do dig ces tsis pom qab ua li cas. Ces thiaj li hais tias tej zaum ntshe nws twb noj ob pluag lawm, saib qhov hneev no mas twb qub zog lawm, ntshe nws yuav tsis tshua los, ntshe nws yuav tsis los lawm ces kav liam los tsis zov, tsis zov thiab tsov loj loj li no los tsis tau luag zov, tsis muaj phom zoo thiab ces kav liam, kav liam tso lam khaws tej nyuag pob txha do dig no coj mus tso plig, coj mus ua dab ua qhua lawm xwb. Ces ntshai kawg kiag li ntag, cov tuaj taug ntawd ces tsis pom qab ua li cas ces cia li lam muab rwg sab nyuag taub hau ntawd thiab tej nyuag pob txha tes taw ntawd khaws coj los ua dab ua qhua. Ces tau kiag plaub hnub thaum lawv muab rwg khaws kiag coj los ua dab ua qhua ntawd xwb ces tus tsov ntawd twb nce kiag lub roob ntawd mus tom kiag lawv ib tug ntsuag nyuj no na. Tom kiag ib tug ntsuag nyuj rau saum lub roob saud thiab ntag. Ces tus ntsuag nyuj ntawd mas yeej yog ib tug kwv tij Hmoob Lis nyob rau hauv lub zos hauv tus thiab. Ces yog ib tug ntsuag nyuj twb muaj peb xyoos lawm tab sis yog tus nyuj sib nraus kub zoo kawg nkaus li ntag. Ces nws yeej hlub hlub thiab yeej nyiam nyiam kawg ces yeej niaj hnub niaj hnub mus xyuas li ntag. Ces hnub ntawd nws mus xyuas ces tus nyuj yeej tseem nyob ces ua cas tag kis nws rov qab mus txog ces cas tsis pom tus nyuj lawm. Mus cuab cuab ua cas ntsiag moo to tsis hnov tus nyuj tswb nrov li ntag, tsis pom tus nyuj los li lawm ntag. Ces nws txawm xoom xaim tias, Ob, cas nag hmo kuv tuaj tseem nyob na ua cas ho cia li ntsiag to tsis hnov tswb nrov qhov twg li, tsam ib pliag yog tus nyuj mob li cas lus. Ces nws coj ib tug aub thiab, nws coj ib tug aub thiab ces nws cuab cuab li ntawd tsis pom los ntawm lub pob zeb pub pub ntsev ces nws thiaj mus ob peb ruam tom ntej zog qhov tus nyuj pw pw ces ua li cas tus aub txawm tshawb hnyo ntawd pem ces nws lawv kiag tus aub qab ces ua cas pom pom ntshav ntag lauj. Pom pom ntshav ces txog pem toj qhov fab zog ces txawm muaj ib txoj lw ntag no lauj, txawm muaj ib txoj lw es zoo nkaus yog tus tsov muab tus nyuj ntawd tom es nws muab luag nce toj ntag ces pom ob sab ko taw tshiav cov av ces yeej ua ob txoj kab tshiav av ntawd nce toj rau sab pem lawm ntag. Ces pom tib co hneev tsov ces loj tsis loj ces nws thiaj, Ub, tsam peb yog tus tsov es tom rwg ruam ntawd lawv hais ntawd los tom kuv tus nyuj no lawm ub. Ces nws yeej tsis nqa phom li thiab ntag tab sis zoo qhov nws ho coj tus aub ces tus aub ua ntej ces nws maj mam lawv qab seb puas muaj dab tsi txawv txav xwb. Ces nws taug kiag qhov ntawd pem toj ib nyuag qho thaj tsam li ntawm 15 mev xwb ces ub, tus tsov twb muab nws tus heev nyuj sib nraus tom tuag rau pem, twb muab noj tag ib ce qab. Ces nyuam qhuav noj ib hmos xwb ntag tseem tshiab tshiab ntag ntshav tseem liab ploog xwb ces tus kwv tij Hmoob Lis no nws chim dhau lawm ces nws thiaj li khiav kiag rov qab los rau nram tsev no. Khiav kiag rov qab los rau nram tsev no ces thiaj li los mus hais rau cov kwv tij tias, Ub, muaj ib tug tsov loj kawg nkaus li tom kuv tus heev nyuj sib nraus pem tshav lawm. Tej zaum mas yuav yog tus tsov uas tom rwg ruam lawm ntag, tus tsov no mas loj kawg li na, hneev mas loj kawg nkaus li. Ces thiaj li hais tau ob tug kwv, ces thiaj sib ua luag rau peb mus caws phom rau seb, peb mus caws phom rau seb puas los noj lawm. Ces lawv thiaj tig loo rov qab mus ces nyob rau lub sij hawm ntawd los txom txom nyem thiab ces yeej tsis muaj phom zoo dab tsi li na, tsuas yog nqa tib rab phom Hmoob ntev ntev xya dos xwb. Ces tus kwv tij Hmoob Lis no thiaj li txiav kiag tau ob yav kav hlau ntsaws kiag rau hauv rab phom Hmoob ntawd thiab ntag, ntxiv cov suab tib si ntag, coj mus caws kiag rau ntawm tus nyuj uas tsov tom ntawd ntag. Ces cia li khiav los tsev lawm, tag kis mas rov qab mus xyuas seb puas txhais xwb ntag. Ces lawv muab caws muab pav zoo zoo khi kiag tsom rab phom ncaj ncaj rau ntawm qhov uas tus tsov noj tus nyuj ces qab ntawd ntag. Muab rab phom nta cia ces khi ib txoj hlua rau tus tsib tsiag rau qhov ntawd kom nws los dawj qhov nqaij nyuj pem ces rab phom txhais nrov ces raug xwb. Tsis tau luag zov li lawm thiab ces ua li ntawd xwb seb puas raug xwb ntag. Ces lawv mus muab rab phom caw li ntawd ces lawv peb leeg kwv tij khiav rov qab los tsev lawm. Ces tag kis kaj ntug ces lawv mam li cuab ntxov ntxov rov qab mus xyuas seb rab phom puas txhais. Ces mus txog ces ua tus tsov rov qab los noj dua na. Tus tsov rov qab los noj dua ces rab phom txhais ces raug lawm ntag. Rab phom txhais ces raug tus tsov raug sab tes no na, piav li cov laus piav ces lawv mus caum ces raug sab tes. Ces rab phom txhais ces teb nws ib sab tes dam ces ntshe thaum rab phom txhais nkaus ces nws mam li khiav, ces nws mam li khiav ces lawv thiaj taug raws nws tus lw khiav ces ua cas ntshav si laws, ntshav ho so siab siab zoo nkaus li yog raug ncaj lawm ntag. Ces thiaj li rov qab hais sib sab laj hais tias, peb peb leeg thiab tsis muaj aub thiab tib rab phom no xwb thiab ces peb rov qab mus nram zos tso mus yaum cov kwv tij Hmoob Lis kom tas tso peb mam li tuaj caum, es mam li cab aub tuaj taug. Ces cov kwv tij Hmoob Lis ntawd lawv thiaj li rov qab los hais tag nrho cov neeg zej zog nram no cov hluas khov kho khov kho txawj tua phom ntawd, lawv muaj li xya yim kaum leej thiab ntag. Ces lawv thiaj li tuaj mus taug tus tsov ntawd. Ces lawv tuaj tso kiag aub ces muaj ib tug kwv tij Hmoob Lis uas tus tub ntawd mas yog ib tug tub ntsuag. Tus ntawd mas hu ua Kuam no, yog ib tug tub ntsuag, yog ib tug tub sau no na. Niam txiv muab tso tseg thaum me me ces lawv cov kwv tij Hmoob Lis ntawd thiaj li muab coj los nrog lawv nyob. Coj los nrog lawv nyob ces tus uas nim no Txawj Thoj uas thaum tus tsov twb los tsuab lub kawm nram teb ntawd los nrog lawv mus raws tib si thiab ntag. Ces tus Txawj Thoj ntawd los yeej yog ib tug maum pha uas raws tsiaj keej kawg nkaus li thiab, hais txog tua dais tua tsov tej los nws yeej tua tua los lawm thiab. Ces lawv thiaj li mus raws ua ke ces dhau plaws lawv lub tshav nyuj ntawd ces yeej yog hav nqeeb hav tauj fab fab kawg nkaus, yeej muaj muaj zaub nyuj lawv thiaj li mus xov ua tshav nyuj os. Ces cov hav tauj ntxhw ua loj loj ntawd thiab hav nqeeb sib xyaw pem dhev xwb ntag ces tus tsov ntawd raug mob ces khiav nkag kiag rau tim lub pom hav tauj tuab tuab tid lawm ntag. Ces cov aub taug mus ces taug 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 mus txog tid ces tus tsov pw tid no lawm. Ces cov tsov loj loj, cov tsov uas loj loj li ntawd ces yeej tsis ntshai dev li ntag, yeej tsis ntshai aub li ntag. Ces taug mus txog tid ces cov aub mus tsem vij vog los nws yeej tsis quav ntsej sawv li ntag ces cov aub mus tsem tib qho chaw cas zoo nkaus li uas tsis nim no txav chaw li ces zoo nkaus li tuag tid lawm xwb. Ces Txawj Thoj thiab ib tug tub, Txawj Thoj los ib tug tub tab sis yeej laus li Txawj Thoj tab sis yog phaj tub. Tus tub ntawd mas hu ua Ntsuab Yias. Ces Txawj Thoj thiab Ntsuab Yias nkawd txawm tias, Ab, tuag lawm, niag tsov tid ces tuag lawm. Aub tsem tib qho chaw li ntawd xwb ces yeej tuag lawm na, neb caw li ntawd ces raug ncaj tuag lawm. Tho kev maj mam tho kev mus xauj mus txog ces tuag tib pob lawm xwb tiag, neb sim mus me. Ces txawm hais li ntawd ces lawv ib co siab tseem loj, Tej zaum tuag lawm tiag thiab lauj, yog koj rau ob yav kav hlau li koj hais mas tej zaum tuag lawm. Ces ib co ces txawm tsis mus, tseem nyob tim no xwb tso fab fab thiab ces cia Txawj Thoj thiab tus tub uas Ntsuab Yias ntawd mus. Ces Ntsuab Yias nqa rab riam ces Ntsuab Yias tho phom tho kev ua ntej, ces Txawj Thoj lawv qab, tab sis mas yeej ib leeg ib rab phom Hmoob xwb no. Ces tho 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 kev mus ze ze tsawv lawm ces Txawj Thoj txawm hais rau Ntsuab Yias hais tias, Tub Ntsuab Yias na, maj mam xauj thiab na, tsam ib pliag no tsis tau tuag. Maj mam xauj, yog hais tias tsis tau tuag no ces wb ob leeg tua na, es tos wb ob leeg tua kiag thiab ua kom zoo me ntsis os. No ces Ntsuab Yias tias, Ua li mas. Tho tho mus txog ntua tom ntej zog ces Ntsuab Yias ua ntej, Txawj Thoj lawv qab ces Ntsuab Yias txawm tib xauj, ces niag tsov pw tib tug chev cees pem ntag, pw tib tug chev cees, ho tsis tau tuag no na. Mas cov aub tib txav ze ces nws tib ntxi kaus nyeg no rau cov aub xwb. Cov aub tib txav ze los nws ces nws tib yoj taub hau li nws yuav tom cov aub xwb. Ces Ntsuab Yias txawm hais rau Txawj Thoj tias, Txiv ntxawm, nyob pem ces ntshai dhau thiab, tib tug tsov mas loj tsis loj thiab lauj, luaj nkaus li cov ncaim nees no lauj. Ces Ntsuab Yias cia li tsis nco qab tos Txawj Thoj ces Ntsuab Yias cia li nta loo rab phom ces thooj txhij Ntsuab Yias nta loo rab phom ces tus tsov pom kiag nkawd lawm thiab ntag. Ces Ntsuab Yias xa tib teg xyov tsom los tsis tsom li lauj, lam tsa rau xwb ces tib teg nkig nkuav ces thooj txhij Ntsuab Yias rab phom nrov kiag ces tus tsov tib ya pem tuaj no lauj. Tib ya pem tuaj ces Ntsuab Yias cia li tso sa ntws khiav rov qab ces thaum no Txawj Thoj lawv qab ces thaum Ntsuab Yias tua ces Txawj Thoj nyuam qhuav nta kiag Txawj Thoj rab phom xwb ces Ntsuab Yias khiav los mus ces los phoom Txawj Thoj ces Txawj Thoj rab phom poob nthav rau sab nrad lawm thiab. Ces poob nthav rau sab nrad lawm thiab ces Ntsuab Yias cia li khiav los lawm tsis tos Txawj Thoj ces tus tsov tib ya pem tuaj ces Txawj Thoj tsuas nco tau hais tias thaiv Txawj Thoj lub ntsej muag xwb ces Txawj Thoj muab Txawj Thoj sab tes xis los thaiv lub ntsej muag ces tus tsov tsawv nkaus Txawj Thoj sab caj npab ntag. Ces hu ua tsov no ces tom tsiaj mas yeej tsis hloov kaus li na. Ces tsawv nkaus Txawj Thoj sab caj npab ces Txawj Thoj yoj kiag sab tes lauj tom no los ob nrig tus tsov lub ntsej muag ces tus tsov tsawv nkaus Txawj Thoj sab xub pwg ces muab Txawj Thoj qhau kiag tuaj rau hauv qab ntag thaum no na. Qhau kiag tuaj rau hauv qab ces Txawj Thoj hu tias, Tub Ntsuab Yias, tsuag tsuag los pab kuv, tsov mos kuv tom no lawm. Los Ntsuab Yias ces ntshai dhau lawm ces Ntsuab Yias yeej tsis quav ntsej pab Txawj Thoj li thiab lauj. Ntshai hais tias tus tsov no tom tom rwg ruam los heev mus thiab loj npaum li no ces mus ze ces tsam tom yus thiab xwb ces kav liam li thiab ntag. Ces Ntsuab Yias cia li khiav los mus nce ntoo puag nram no ces Ntsuab Yias mus txog nram hauv paus ntoo ces Ntsuab Yias muab Ntsuab Yias rab phom pov rau hauv paus ntoo. Ces thaum no ces Txawj Thoj qw tas zog tim hav tauj tias, Tsuag tsuag, nej leej twg los tau los pab kuv lawm, tsov muab kuv mos tim no lawm, nej tsis pab ces kuv tuag lawm. Tiam sis mas zoo qhov hais tias tus tsov tsis hloov kaus no na, tus tsov tsawv nkaus yog sab xub pwg xwb, yog tsawv nkaus yog lub caj pas, hloov kaus los tsawv ces ntshe tuag li ntag. Tab sis ho tsawv nkaus yog sab xub pwg yeej tsis hloov kaus li ces qw tas zaj tas zog tim tuaj ces lawv cov ces tus twg tus tsis kam mus li lauj. Tus twg tus ntshai tus tsis kam mus ces tus tub ntsuag uas los nrog cov kwv tij Hmoob Lis nyob uas Tub Kuam ntawd ntag thiaj li hais tias, Yog nej tsis mus ces cia kuv mam li mus. Ces nws thiaj li khiav khiav mus txog nram hav nram Ntsuab Yias uas nim no tsob ntoo Ntsuab Yias nce ntawd ces Ntsuab Yias twb nce rau saum tsob ntoo lawm ces rab phom Ntsuab Yias muab pov rau hauv paus ntoo. Ces tus Tub Kuam ntawd thiaj li mus tsawv nkaus rab phom ntawd ntim tsuag tsuag khiav ncaj nraim mus txog ntua tid tsij kiag ob yav kav hlau rau thiab. Ces mus txog ces ncaj nraim mus txog tid ces tus tsov yeej tseem tsawv Txawj Thoj sab xub pwg ntawd ntag ces ob tug yeej tseem sib mos, Txawj Thoj ib sab tes ces tsoo phuaj thaiv Txawj Thoj lub ntsej muag kom tus tsov txhob tom lawv lub ntsej muag xwb. Tab sis mas tus tsov ces yeej tuav rawv Txawj Thoj sab xub pwg ntawd yeej tsis tso li ntag, dai lias rau Txawj Thoj xwb thiab ntag tus tsov na. Ces thaum no nws nrog Txawj Thoj sib mos lawm ces nws thab ntsia tom no lawm thiab ces tus Tub Kuam ntawd thiaj li txav zog ze tsawv thiab ntag, ces rau ntua rau Ntsuab tso ntag. Xa tib teg nkig nkuav rau ces tus tsov quaj tib suab mlaug tso plhuav Txawj Thoj tseg ces tib yam rau pem qhov qub uas nws pw pem ces rib ruag rib ruag rib ruag nce toj li lawm xwb. Ces Txawj Thoj mam sawv tsees los txog ces Txawj Thoj quaj ib pluag rau tus Tub Kuam ntawd. Ntshai kawg kiag yog tsis muaj tus Tub Kuam tus tub ntsuag ntawd ces ntshe Txawj Thoj kawg tuag li lawm ntag. Ces quaj ib pluag rau tus Tub Kuam ntawd ces thaum no ces sawv los quaj kiag zaum kiag quaj li ntawd tus Tub Kuam xwb ces sab dhau ces twb rov qab pw nthi thiab. Ces tus Tub Kuam thiaj li hu rau Ntsuab Yias thiab cov kwv tij tias, Nej tuaj lawm tim no lawm, txiv hlob Txawj Thoj tsis taus li lawm, nej tuaj lawm tim no, tus tsov twb khiav nce toj rau pem lawm. Xyov tuag los tsis tuag, raug los tsis raug, tab sis mas tej zaum yuav raug lawm thiab, twb quaj ib suab khiav rau pem lawm, nej tuaj lawm tim no seb yuav ua li cas. Ces thaum no ces cov aub yeej tseem tsem tas zog rau pem lawm na. Ces uas lawv cov kwv tij Hmoob Lis nyob tim no thiaj li khiav zawm tuaj txog ces muab Txawj Thoj tom ib teg plaub lub qhov kaus rau ntawm Txawj Thoj sab tes xis uas sab caj npab thaum tus tsov dhia los nws thaiv ntawd. Ho nws sab xub pwg ces tus tsov muab npuav nkaus ces yeej tsis tso ces yeej muab ntiag mus ntiag los ces yeej ntuag tag li ntag. Ntshav ces meem nias xwb ntag. Nws lub ris thiab lub tsho ces yeej meem nias xwb. Ces thiaj li tias, Ub, tsis tau lawm ces peb muab kwv, peb kwv mus tom tsev tso, seb yuav ua li cas los mam li ua los. Kav liam niag tsov ntawd txhob mus lawm los, raug mob li no mas mus ces tom yus xwb, kav liam txhob mus lawm. Ces cov aub mus mus ib pliag cov aub yeej yuav tsum rov los tso, kav liam peb txhob mus raws lawm. Ces lawv thiaj li muab Txawj Thoj kwv khiav rov qab los txog tom tsev na ces lawv thiaj li los ntiav ib tug niam poj Hmoob Lees. Thiaj li los ntiav ib tug niam poj Hmoob Lees ces los fiv tshuaj kho. Ces tus niam poj Hmoob Lees ntawd thiaj li tuaj kho Txawj Thoj. Ces fiv tau ib co tshuaj coj los kho Txawj Thoj ces thaum ntawd mas taug tsov mas yeej yog cov paub paub tshuaj mas thiaj li zoo na. Ces Txawj Thoj twb tsis tau zoo ces tej xov xwm no nrov mus txog rau cov kwv tij Hmoob Lauj nyob rau pem uas lub zos uas lawv yuav lawv tus ntxhais Hmoob Lis ntawd rau pem. Ces thiaj li hais tias, Ub, yog muaj li nej hais ces peb sib yaum kom coob me ntsis na, sib yaum kom coob me ntsis tso, peb muab tus tsov ntawd raws tua kom tau. Yog tua tsis tau mas yuav tom neeg tom ntej no ntxiv xwb xwb li lauj. Ces cov kwv tij Hmoob Lauj pem no lawv thiaj hnov thiab ces lawv muaj ob peb tug uas cov maum phaj raws tsiaj keej keej ntawd lawv thiaj li tuaj thiab. Ces lawv thiaj li tuaj ces lawv thiaj rov qab mus raws tus tsov. Ces lawv tuaj mus txog ntua ces lawv tso kiag aub xwb ces aub taug ncaj nraim li txoj hneev qub uas tom Txawj Thoj es khiav nce toj ntawd lawm ntag. Taug ncaj ntaim ntawd rau pem ces ub ntxeev hlo rau nraud xwb ces ib nyuag qho twb tsis deb heev lauj, thaj tsam li ntawm 50 los yog 60 mev ntawd xwb ntag. Ntxeev hlo lub roob ntawd ces ib nyuag qho li ntawd xwb ces ua cas ub cia li rov qab mus vij vog li qub thiab ntag, mus tsem tib qho qub tsis txav chaw li tid li lawm thiab ntag. Ces cov kwv tij Hmoob Lis ntawd thiaj tias, Ub, rov qab ua li nag hmo ntawd lauj. Nag hmo peb tuaj taug ces zoo li ntawd tiag. Nag hmo peb tuaj taug ces tsem tib qho li ntawd ces ob yawg xav tias ntshe yog tuag lawm no ces ob yawg nkag mus ces thiaj li dhia tuaj. No ces muaj ib tug txiv ntxawm Hmoob Lauj ntawd mas tus ntawd mas hu ua Tooj Kub no, Tooj Kub ces yog ib tug maum phaj uas tua tsiaj keej kawg nkaus li. Nws ib leeg xwb los nws yeej tua tau cov dais loj loj lawm thiab no na. Ces nws thiaj li hais tias, Tsis ntshai, yog tua li koj hais mas yeej raug sab lawm. Yeej raug sab lawm tso es mus coob los tsam hnov ntxhiab thiab ces nej nyob qhov no tso ze ze ntawd xwb na. Ze ze ntawd lawm xwb ces nej nyob twj ywm tso, muab nej rab phom ntawm koj ntxiv kuv, kuv ob rab tso cia kuv mus. Ces tus txiv ntxawm Hmoob Lauj Tooj Kub ntawd thiaj li nqa kiag yawg ib rab phom Hmoob ntawd ntxiv ces thiaj nkag kiag yawg kwv kiag ob rab phom ncaj nraim rau pem ntag. Maj mam xauj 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 mus txog tom no ces tuaj tom no xauj rau tod ces aub tsem vij vog tod thiab ntag ces xauj xauj ua cas zoo nkaus li tsov twb pw ncaj nqa lawm. Ces ib tug niag aub twb mus muab dua dua pob tw, tsem tsem ob peb kaug peb kaug pob tw rov qab khiav los tom no los ua cas zoo nkaus niag tsov cia li tsis nti lawm ces nws thiaj tias, Ab, tuag lawm, tuag lawm, nej tuaj lawm pem no tuag lawm, twb txhav txhav lawm suab a. Ces lawv thiaj li tuaj zawm zaws tuaj txog ces o, niag tsov twb tuag lawm. Tus tub kuam ntawd twb tua raug teb nruab tso ces twb tuag tib pob tib tug txhav txhav. Ces lawv cia li muab niag tsov ntawd kwv los rau nram zos no, kwv los rau nram zos no ces muab cov niag tawv coj los luas, muab cov niag nqaij coj los ua, tus twg nyiam noj los noj, tus twg tsis nyiam noj los ua mus li ntag, muab cov pob txha ntawd luas qha qhuav qhuav coj los muag. Ces lawv thiaj muab niag tsov ntawd coj los ua noj li ntawd ces muab cov pob txha thiab daim tawv ntawd qha qhuav qhuav coj mus muag tau ob choj no na. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas nyiaj yeej muaj nqis kawg nkaus li thiab. Ces lawv ho tsis muab muag kheej, yog lawv muag kheej mas laib ntau no, tab sis mas lawv ho cia li muab muag uas nim no qha qhuav qhuav li ntawd, muag pob txha thiab muag tawv xwb ces tau ob choj. Ces thiaj li tau ob choj nyiaj ntawm tus tsov ntawd coj los fiv cov tshuaj tus niam poj Hmoob Lees es muab rau coj los kho Txawj Thoj. Ces txij li ntawd los ces thiaj li tsis pom tsov tom neeg rau qhov ub qhov no, thiaj li tsis pom tsov tom lawv tej tsiaj lawm. Ces lawv cov nyuj los thiaj li vam zuj zus tuaj. Ces thiaj li ntsiag to qhov uas pheej hnov tsov hem neeg los yog pom neeg tsov rau ub rau no ces thiaj li tsis pom lawm na, nyob rau lub zos Tsua Tsawb lub sij hawm thaum ntawd na. Ces txoj no kuv kuj hnov cov laus tham muaj li no thiab xwb es kuv muab tham ua kev kawm ua kev paub rau peb cov hluas ib co txheej niam no kom paub hais tias nyob rau yav ntuj qub qab ntawd muaj tib tug tsov yeej loj kawg es muaj peev xwm tom tib neeg noj li ntawd thiab. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg sawv daws uas nej tseem muab nej lub sij hawm los nrog kuv mloog txoj me dab neeg no thaum pib txog thaum xaus. Vam thiab cia siab hais tias thaum peb sawv daws mloog tag, sawv daws txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj los yog lwm zaj. Ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.